Win ara iruḥen ɣer tmurt n Leqbayel ass-agi, ad yaf deg mkul amkan bennun medden. Win yessexṣren iṣurdiyen-is ɣef lebni iṣeḥḥan, illa d aɛeqli, alaxaṭer ma yella lebni yesɛa lsas iṣeḥḥan, yebna s udɣaɣ iqwan, yesqef s wayen ara yeṭṭfen deg lehwa d ubeḥri n ccetwa, yesɛa lebni yeswan aṭas, lebni igerrzen. Abennay, uqbel ara ibennu, yessefk-as ad yuqem lsas iqwan. Axxam ibnan mebla lsas ur iǧehhed ara, ur imɛin ara. Lxedma-s ad tuɣal d ulac deg dqiqa, lukan ad iḥmel wasif neɣ ad tenhez lqaɛa. Illa yiwen urgaz ibnan axxam, ibna, ibna, iɣza, iɣza aṭas, issers lsas ɣef uẓru. Imi d-iḥmel wasif, yewwet-d ɣef uxxam-nni, ur izmir ara ad t-issengugu, alaxaṭer lebni-ines igerrez. Illa yiwen urgaz nniḍen, ibnan axxam ɣef wakal mebla lsas. Iḥmel-d wasif, yewwet-d fell-as, yeɣli imiren, meqqer uxrib deg uxxam-nni. Axxam ibnan ɣef ṛṛmel ur iṣeḥḥa ara. Deg ddunit-agi, mkul yiwen deg-neɣ ibennu i lexxart. Acḥal medden ibennun ɣef ṛṛmel. Am akken yessefk-as i uxxam ad yesɛu lsas iqwan iwakken ad iṭṭef deg uḥmal, akka akken yessefk-aɣ nukni ad nebnu ɣef lsas iṣeḥḥan, ma nebɣa lebni-nneɣ ad iṭṭef deg wass n lḥekma. Yessefk-aɣ ad nebnu ɣef uẓru, ɣef wayen ur nettengugu ara, ma nebɣa ad nbedd zdat Ṛebbi ass aneggaru mebla lɛib. Ɣef wacu i yella lsas-nwen? Deg wacu i tettrusum laman-nwen? Ɣef wacu i tetteklem i laxert? Win yesɛan lsas yettengugun d win yebnan ɣef ccek, diɣen d win ur nesɛi ara timerjiwt. Acḥal medden qqaren mi heddren ɣef laxert, ncallah Ṛebbi ad yeldi tewwurt n lǧennet fell-aɣ. Win yebnan ɣef uẓru ur yesɛi ara ccek deg wul-is, alaxaṭer yessen aẓru-nni iqwa, axxam-is ad ibedd ulama tenhez lqaɛa. Win yebnan ɣef wawal n Ṛebbi ur yesɛi acu ara yugad ass n lḥekma, alaxaṭer Ṛebbi ur yettskiddib ara. Kra n wayen iketben deg wawal-is ila lxir-nneɣ. Ṛebbi ihedder zik s uqemmuc n nnbi Icɛaya. Ataya uqmeɣ lsas, yiwen udɣaɣ ittujerrben, adɣaɣ n teɣmert yeɣlayen, adɣaɣ yersen, iǧehden. Win itteklen fell-as ur ittneḥcam ara. Adɣaɣ-nni i ḍeggren ibennayen d win i yuɣalen d ameqqran n teɣmert. Ula yiwen ur izmir ad issers lsas nniḍen ala win ittusersen, yeɛni Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Ṛebbi iqqar Sidna Ɛisa d lsas n laman-nneɣ, win itteklen fell-as ur ittneḥcam ara. Win itteklen ɣef Sidna Ɛisa ur ittekkel ara ɣef win immuten, lameɛna ɣef Mmi-s Ṛebbi ifkan iman-is d lefdi ɣef ddnub-nneɣ. Immut, lameɛna iɣleb lmut, illa d win iddren ɣef uyeffus Ṛebbi, ad icafeɛ fell-nneɣ, ad icafeɛ ɣef wid yumnen yis, itteklen fell-as i leslak-nsen. Win ibnan lebni s lsas iqwan, ulac lxuf fell-as, ccɣel-is ad ixlef. Ittwakteb ṣṣeḥ, ibedd lsas iǧehden Ṛebbi, yesɛa ttabaɛ-ines. Ssid issen wid-is, diɣen kul win ineṭqen s isem n Ssid ad ibɛed ɣef lbaṭel. Ihi, atan lsas-nneɣ iqwa, laman-nneɣ iǧhed deg Sidna Ɛisa. D netta kan i ihegga Ṛebbi ad aɣ-isellek. Tura ilaq-as i ubennay ad iqqim ad imeyyez ccɣel-is. Ad iḥseb ma kfan-as iṣurdiyen, ad ikemmel ccɣel-nni. Anwa deg-wen ma yebɣa ad ibnu ssumɛa ur ittɣimi ara qbel ad iḥseb timerẓiwt, ad iẓer ma yesɛa swayes ara tt-ikemmel. Amer mi ara yessers lsas ur yezmir ara ad tt-ikemmel. D acu d ssuma ara ixelleṣ win itteklen ɣef Sidna Ɛisa i leslak-is? Yelzem-as amezwaru ad yeǧǧ ayen i t-icudden ɣer ddunit, lxaṭer tura ibennu i lexxert. Ḥedd ur izmir ad iqeddec ɣef sin imawlan, lxaṭer ad itaxer ɣef yiwen, ad iḥamel wayeḍ, neɣ ad iṭṭef deg yiwen, ad iḥqer wayeḍ. Ur tezmirem ara ad tqeddcem ɣef Ṛebbi d ṛṛezq. Win iḥemmlen baba-s neɣ yemma-s akteṛ-iw, i d-yenna Sidna Ɛisa, ur yuklal ara. In Yenna-d diɣen Sidna Ɛisa, usiɣ-d ad uqmeɣ lefreq. Yeɛni lefreq gar wid itebɛen ddunit d wid itebɛen Ṛebbi s lekmal. Iɛdawen n bunadem ad ilin d at uxxam-is. Win iwumi ara truḥ tudert-is ɣef ddemma-w, i d-yenna Sidna Ɛisa, ad tt-yaf, yeɛni deg laxert. Ma nebɣa lebni-nneɣ ad iǧhed i laxert, iqqar-aɣ Ṛebbi, ffɣet si gar-asen, dɣa ad ken-qebleɣ ad iliɣ d Ṛebbi-nwen. Win ibɣan ad yesɛu lebni ikemlen ass aneggaru, yessefk-as ad iferq iman-is ɣef ddunit. Ccɣel ubennay yewɛer. Win isellmen iman-is ad ibnu i laxert, yessefk-as ad ittkellef umeslak-is, ma ulac ur ikemmel ara. D netta kan i izemren ad s-yefk tazmert ad ikemmel mebla ma ad ittayes. Ittwakteb Sidna Ɛisa yedder, daymi yezmer ad isellek s lekmal wid akk i d-ittasen ɣur-s. Izmer ad ken-isellek deg uɣluy, ad ken-isseḍher zdat uḥder n lɛaḍima-s mebla alumu. Ittwakteb diɣen ad neṭṭef s lǧehd cchada n timerjyut-nneɣ i wakken ur nettenhaz ara, alaxaṭer win iweɛden, yeɛni Ṛebbi, d ṣṣadeq. Ad nettmiqraɛ deg waygar-nneɣ i wakken ad nesmiḥerres ɣer lmaḥiba d ccɣel lɛali. Acu d ccɣel lɛali-agi? Atan lsas ila, neḥseb s tazmert n Ṛebbi nezmer ad nkemmel ccɣel i nebda. Tura yessefk-aɣ leḥwayeǧ yis ara nebnu ɣef lsas i wakken ad nkemmel lebni. Ilaq win yesɛan lsas n laman ad ibnu fell-as s ccɣel lɛali. Ula yiwen ur yezmir ad isers lsas nniḍen ala win ittusersen, yeɛni Sidna Ɛisa. Lameɛna, ma yebnu walbeɛḍ ɣef lsas-nni s ddheb, s lfeṭṭa, s idɣaɣen ɣlayen, s usɣar, s lqurḍ, s udellas, ccɣel mkul yiwen ad ittwakcef. Ad t-id-isban wass, lxaṭer ad ittwakcef di times. Times ad tǧerreb ccɣel mkul yiwen, amek tella ṣṣifa-s. Win ara idumen ar ass lḥekma d win ibnan ɣef lsas ittusersen s ufus n Ṛebbi, yeɛni Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Diɣen d win ibennun ɣef laman-nni s ccɣel lɛali, s tikli lɛali, d win ara ikecmen ɣer ṛṛeḥma n Ṛebbi. Lameɛna am akken axxam ur ibedd ara mebla lsas, akka diɣen axxam ur ikemmel ara mebla lebni sufella lsas-nni. Akken ula d nekkni ur nezmir ara ad nili d wid ikemmlen zdat Ṛebbi, mebla ma netbeɛ tikli lɛali s wul iṣfan. Sidna Ɛisa yenna-d: "Acu ɣef i tessawlem, a Sidi, a Sidi, ur txeddmem ara ayen i ken-qqareɣ?" Laman ur ikfi ara, lḥasanat ur kfan ara i lebni ikemlen. Ṛebbi yebɣa i sin. Ṛebbi yettqellib laman deg mmi-s, diɣen mi ara ṣfun ulawen-nneɣ, yettqellib tikli lɛali deg ddunit-agi, ccɣel lɛali yettilin am udɣaɣ iqwan i lebni ikemlen. Win ibnan ɣef uẓru ur yettagad ara. Sidna Ɛisa d yiwen, d win n yiḍelli, d win n wass-a, d win n dayem. Tettubnam ɣef lsas n ṛṛsul d lenbiya, Ɛisa Lmasiḥ d netta iman-is d adɣaɣ n teɣmert. Aql-aɣ d ibennayen n laxert mi nesɛa lsas iqwan, lsas i yuqem Ṛebbi ɣef ara nebnu. Lameɛna Ṛebbi yebɣa diɣen ad nili d tamezduɣt i ṛṛuḥ-is deg ddunit-agi. Ittwakteb: "Ɛni ur tessinem ara lǧetta-nwen lmuqeddes, ṛṛuḥ, ṛṛuḥ lqudus ilan deg-wen, i awen-iwwḍen sɣur Ṛebbi? Ur tettilim ara iman-nwen, alaxaṭer tettufdam s ssuma tameqqrant, yeɛni s idammen n Sidna Ɛisa, Mmi-s Ṛebbi. Ḥemdet ihi Ṛebbi deg lǧettat-nwen." Laxert fell-aɣ ittkel ɣef annect-agi. Lsas, yeɛni laman deg Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Lebni ɣef lsas-nni, d tikli lɛali s tazmert n Ṛṛuḥ Lqudus izedɣen deg ulawen-nneɣ. Ulawen iṣfan s idammen n Sidna Ɛisa. Mi ara nbedd zdat Ṛebbi ass aneggaru, ula yiwen ur ittzuxxu s wayen i ixeddem, s wayen i yexdem iman-is. Tudert n dayem deg laxert d tikci Ṛebbi i mkul win yumnen. Ilzem-aɣ ihi i mkul yiwen deg-neɣ ad iḥader amek ibennu.